Achalakha ngahong akhali shimnao kateo akha leisayichi. Shim jili Hokva kala awinao kathum okthuisaya. Hokva jina thangkachida awui phazat mizakhavai mangarin mirarthuda. Hoknaobing jina mirarthuda kachichawui shim okthui khavai phakhui ulu da hanghaowa. Hokva jina hanga. O inaungara ara natum rar haira. Ishizat mangarin thura. Jiena natum kachicha na phazakhavai mangkhavai phakhui ulu. Kala shim sakhui ulu. Da hanga. Jiena hoknao kathumji shim joho pungda khararli kachichawui shim sem khavai Ranshok uwa. Hoknao khararpa jiwa ngachang makathuda awui shim ngashi aina semichi. Hoknao ka khnia pana awui shim ji thing aina sema. Shim sem kui ka highway tili ngashun langpong da hokni jina kayang ling reuzata. Ka hoknao ka kathumpa ot kasala pangla khau ngachang kaida awui shim ji mathalak aina lungkui aina semhawa. Shim ji atam zangda semkuya. Chithada sada awui shimwa makanglak hauda sipan zingrod psycho rawi aina ngak mishapa. Thang zemik shoka hoknao kathumna pamda klenga hong jili sa kashiya ramfo akharalaka hoknao kathum jili shai khavai hotnaya. Hoknao khararpa wi shim ngashi shim ji kathei ngashida ramfu wi nganam pangshap aina hoknao alungli leya kachi theyawa. Jaina ramfu jina kamongli vashauda hanga. O hoknao, ili kamong shomilu, ina wishimli zanga. Da hanga. Ka hoknao khararjina kamong wi chapi kurena ramfu jui pangwiya kahak kachi theilaga ngachi rang aina ngahan kaya. Mashomi marai, mashomi lak mara. Da hanga. Jaina ramfu jina hanga. O hoknao, nana ili kamong mo shomi maraja ka, ina knowing shishim hi sakzami haura. Jaina ramfu jina ngashi shimji awi kahak ka pangay na sakzami da ramfu jina ngashi bingji awi kahak ka apangay na pay ka chuptami hawa. Kala ramfu jina awi kahak ka morso ji makarlaka ngashi shimji awi yang ka tong ka kwishok laka makay ka sami ser hawa. Hoknao khararpa ji awi mirin kan kwi khavai hoknao ka khnia pawi shimli yamwa hawichi. Kala hoknao ka khnia pawi thing aina ka sema shimjila ramfu jina sakai milui hauda hoknao ka khnia paji apam jiwi aina yamthui lui hawa. Ramfu jina hoknao khni jiling homda yun khawa chitaran hoknao ka kathuma pawi ngalung shimji thei hawa. Kala hoknao pingji lungshim jili leya kachichi nganam lui shit hawa. Kala ana kamong jili kathang laga hanga. Hey hoknaobing, kamong sholu, ili shimli zang saklu. Da hanga. Kala hoknao pingjina kamong wi chapi kurjaina ramfu wi kahak kala kasan na ahaji theishok laka ngahan kaya. Mashomi marai, mashomi lak mara. Da hanga. Jaina ramfu jina awi aha tari laka hoknao pingjili hanga. O hoknao, nana ili kamong mo shomi maraja ka, ina knowing shimi sakzami haura. Da machitlui shita. Ka ngalung shim sahauda ramfu jila jotna hawa kala shimji masak hairar thuwa. Laga ramfu jina awi kapang kwishok laga ngalung shimji sakazam khavai saya. Jaina ramfu jina kashika ngasam kuida kathada alungli zangshikala da bachuka. Ngalangda ramfu jina aponga ka thailui hawa. Ramfu jina shimtungli ngareka khavai thingtungli yakka hawa. Ramfu jina maipung kurji thailaga akurwiyaina ngarezangai hawa. Ka
HOKNAO pai so jina ara themlak aina mai phung chili mai saka hawa kala tirla hamka hak kali phumka hawa kha ramfu jina mai ka sachi kala tir ka phum jila mathai thuda mai phum khurjiena gar ka jang chitaran tir phum da khle ham chili ta sang hawa tir ji nga tar cham sa hauda chili ta ka jang haina ramfu wi asang tor ser hawichi Jaina mai phung khuraina nga Ranshok Luithui shim juena yam hawa kala chithangaina tuilaka ramfuji hoknaobing wi shimli maralak luimana hoknao kharara aina ka khanie jina aniwi nga chang ka shiji machuk luilaka ning ngateya anina hoknao ka kathuma pali ning ka shila ka chung khamiya hoknao ka kathuma pa jina leislak aina anili awingalung shimji kathada semkhala kachijila tamji thei miya chiwi thili hoknao ka thumji kho ka sada ringphalak aina ngalung shim sakwing rock ser laka ringphalak aina okthuiwa hawa